Wel, prawn da Alffa, a llongyfarchiadau am ennill y gadair. Gweithio ni beth oedd yn rhaid i ti wneud i ennill y gadair da'r ffermwyr ifanc? Felly, ysgrifennu cerdd ar testyn ffin. So, nes i ysgrifennu cerdd rhydd ar y testyn ffin wedyn. Oce, a pa fath o ffin oedd gyda ti? Felly, yn fras y ffin rhwng fel beth o pobl yn gweld a beth o pobl ddim yn gweld. Does. So, fel i wneud â iechyd meddwl, really. Ac wrth gwrs ti wedi graddio yma o Brifysgol Abertawe, llynedd. Faint o ran o'r cwrs oedd cyfansoddi? Wel, nes i fod yn onest, ddim dewis unrhyw fodiwle oedd yn ymwneud â ysgrifennu creadigol, so fi ddim wedi gwneud ysgrifennu creadigol yn rhan o'r gwrs o gwbl. So, o ble mae'r ysbrydoliaeth mae'n dod ar ddawn o farddoni? Fi ddim yn gwybod, really. Fi wedi eitha mwynhau fel ysgrifennu, a os fi'n cael chwant os rhywbeth yn ysgol cyfi ysgrifennu fyna i, ond ie. So, gethwch chi seremoni? Do. Nos Sadwrn? Do. A luned o Lanllwni yn ennill y goron. Sut brofiad oedd hynny? Ie, oedd e'n lyflu, achos mae ddwy o'n i wedi bod yn yr un ysgol gynradd, yr un ysgol uwchradd hefyd. Felly ie, oedd e'n seremoni lyflu a neis bod y ddwy o'n i wedi ennill dan gilydd hefyd. A beth yw'r camau nawr o ran os Eisteddfod Cymru i fod? Os yr genedlaethol yn bont ganol Tachwedd, fi'n credu. Wel, croeso ni'n bysedd. Diolch. A dymuno'r dda i'r ddwy o'noch chi. Diolch am siarad, Alffa. Diolch.